Símabikarinn. Taktu þátt í handboltaveislunni. Stöki, bikarinn höf, hvernig tilfinningin? Yndisleg, ólýsanleg. Þetta svo fallegt. Tróðfullt, okkar megin allavega hana. Það yndisleg. Var þetta auðvitað leikur áttu bóna á? Þið leittu við alla leikinn? Já, já, en nei, auðvitað ekki auðvitað, bara fórum vel yfir þetta, kom bara 110% einbetri leikinn, tilbúinu var fyrstu mínútu og ætlum bara ekki láta að fá hann að bláða tennunar þannig að það gekk alltaf tíma, vorum yfir 2-3 með fyrstu tíminu og það kom svona, skal fóskar ekkur núr okkur og sem var aldrei spurning en við heldum alltaf áfram og þeir hættu aldrei Það ekki döðu til leikur. Þetta var alveg svo sem ég höfð svona undir lokinn að leika þegar við vorum komið 10 mörg. Við vorum að byrja að fagna nokkuð snemma bara. Það var þægjald í lokinn en þetta var aldrei, höstum okkur því að fara aldrei að fagna og snemma. Aldrei og snemma. Það geta alltaf, það alltaf kvöld það. Hversu mikilvæg reyðir þessu titill fyrir ykkur? Bara fyrir Breiðholti. Það alltaf fyrir klálega fyrir stuðningsmennina. Þeir búin að vera á fullu hérna bara síðan upp síðustu ári. Þannig að þetta er bara fyrir þá algjörlega. Við ætlum alla hennar að reyna okkur besta, komast fyrst í útlæðakeppnina og sjá síðan til, setja henni markmið. Hvað ætlið að fagna þessu lengi? Alla hennar í kvöld, sjáum til hvernig Breiðholtslið verður í hátnóttinni. Og henda sér í laugina. Það þið henda ykkur laugina eftir? Nei, sjáum til. Takk fyrir.